que s'ha quedat per entregar. Veterana C, de la quarta. I had a long, long dream. I had a long dream about swimming. Vale, anem als locals de la mitja marató, Ciudad Oliva. Sènior femení, Zara Mateo Navarro, de Club El Molí. Primera. Sènior masculí, Carles Navarro Pons, independent. Queden tots dalt i m'ho faré la foto tots en família. I can't stay with you no more. Passem a veterano A perquè veterana A no n'hi ha. El veterano A és Francesc Parra Oltra, del Club Triatló Corriol. I had long. Veterana B, Ana Hortolà, del Club Atletisme L'Espenta. I had a long dream about swimming. Veterano B, Domingo Masquefa Mas, del Club Corriol, Triatló Corriol. Passem a veterana C, Ana Moncho Barreres, independent. Feeling my way through the darkness, guided by a beat. Veterano C, Javier Salelles Mateu, del Club Atletisme L'Espenta. But I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Veterana That's D, right by me. Carmen Aguilar, independent. It's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So I veterano D, Vicent Pla Pons, independent. I per finalitzar, en categoria veterano E, José Satorres Nájar, de Sense Presas al Verger. En això donem per acabat la quarta i mitja marató d'Oliva. Moltes gràcies a tots per haver participat i per haver col·laborat.